Careke Tirkiyê êvar baş hemû xwişk û birayanî berêz ê vê taliyê derbasî layvê bûn. Bi xisûsen mutabiê min ê ku siyasetê fêm dikin ev du salê waye û ê ku neketine ti leystkê dijmin de û neketine şerê bi taybet de û min gelek ji wanakê dîtin û talîqatê wa dîtin hûn ser serê min ser çavê min hatin. Miletê me yê bergîl û ê qantir û ê ku ji siyasetê tiştekî fêm nake û kerê çola ê ku 24 saeta ser va weşanane bes ji kerîtiyê û fitnê û moralê xwe yê şikandî û keza û jehra xwe li vî alî û li vî alî tavêjin jî hûn jî ser çava hatin ne mişkile ye. Û miletê bênamûs ê mît û gewad û mutercimê wê bi wa re jî hûn ne ser sera û ne ser çava hatin. Hemûk ê dîtirkê êvara we bi xêr bê. Taban du roja sê roja ji xwe re ez temaşe dikim û li milet ez guhdar dikim rastî jî ez nexweş bûm. Bes min ti kar nebû nav ciha de bû. Û min ji xwe re li va leyva dihsand, li va axbara, li vî alî û li vî alî û li talîqata, Twitter, YouTube, Va weşanê TikTok wana sebra xwe min tanî. Bi rastî jî spasiya we gelekî dikim. Xisûsen bergîlê me yê siyasî gelekî we sebra min gelek anî sê çar roja û ez têrha xwe bi we jî kenîm û ev di wextekî gelekî munasib de jî hat bi rastî. Yan min ê çi kiribane sê roja wilo mecbûr bûme tiştekî tenê bixwînim û ev na bes weka Filmekî komîdî bû, me ji xwe re li va li wiha di meyzand vê fetra hanakê ya çûyî ê derdiket me firotin û ê çi derdiket me kirî û ê derdiket da el hilm û baûne û şterûne û va iştexaliye wilo qisemen billah el ezîm ku filmekî komîdî bane jî wilo nedihat va her sê çar roja taban birayê me ê ku siyaset fêm kirinî û ê ku 10,000 mutabiê min bi şeklekî dayîm heye ev du sala ew neketine va leystika de û min dît min gelek ji wanakê dîtin min talîqatê wa dîtin min çikê wanakê dîtin min dît derdiketine ser gestina li vî alî û li vî alî muhawele dikin ku milet bidine fêmkirin jî bêjine wana no ev tiştê ku çêdibe hemû şerê bi taybet e ê ku beriya du sal û sê sala jî em haziriya xwe jê re dikin. Em vî şerê bi taybet hûn dibînin niha destekê mîtal hemû alî şixulîn, hemû kirine herekê de. Te fêm kir ke partî û ke munezemat û ke keze û siyasî û siyasetmedar û ke ev hemû tiştê hene ê çêbûn beriya niha me hemûka me zanîbû û me xwe haziriya va merhelê ku werê niha bi şerê taybet ku ser rêxistina me jî çêbibê û ser miletê me yê kurd jî bi taybet çêbibê ez ê nemûnekê dime we. Û tiştekî gelek besît e jî û beriya niha jî min ser Serok Abdullah Ocalan jî gotiye. Min gote we Tirk lîstikeke gelek mezin dikin ji ber ku qudsiyeta Abdullah Ocalan cem gelek ji miletê Kurd gelekî bilind bûye û bûye yanî tiştekî muqedes gelekî giyaye no hineke ji wana kê dibêjin me yanî ji hinek derdikevin manoz ne vê ştexaliyê wilo rejîma derdikevin dibê xwedayê me ye hinek dibê rebbê me ye hinek dibê keze fe ev qudsiyeta hinekî Tirka têşênî ji aliyekî ve fe tebîî ye wê muhawelekê bi şekrê bi şer bi şeklekî şerê taybet û destekê wê nakê ino vê nazariya henakê bişkênê ino bihêlê ku dîsa serokatî û milet dûrî hev dikevin û tiştekî ku derxê ino daîmen bi esalîbê xwe û kerê û şerê xwe yê xas yanî yekî kerî bergîrê qantir jî niha ketiye lay vê de û ken dişiyênê û xwe nas dike ew kî ye. Ez bêvî me hûn wî ketim kin wî girê din baş û elef baş bidinê de ji bo piçkekî belkî bielmê belkî wilo piçkekî namûs bêvila wî re bizîvirê we wina û zanibê ino karekî xirab dikê ew jî û hevalê wî yê jî daîmen ku derdikevin û ez navê kesekî nabêjim dizanî çima ji ber ku ne devê xwe gemar nakim bi navê wan nakê bi rastî jî necis in. Na heta navê wan jî necis e. Ala kul in. Fe mîtê Tirka û şerê bi taybet ser vî esasê hanakê tê karkirin ser miletê Kurd. Ez ê niha ên me aliyê me jî piçikekî miletê Kurd teqrîben Barzanî, Apoçî hemû partiyê hene hemû jî qaîda şebî ya wan nakê ser şexsiyekê hemû îctîma bûn. Tefiqîn serê. Me hemû ka me got General Mezlûm Ebdê temsîla me dike. Bi heqîqet jî wilo ye fitra çûyî hemûyî. Rast a an ne rast a? Hemûk min dûn istisna. Qaîda şebî hemû Rojava, li Başûr, li Bakur, li Rojhilat gelek ji derdikevine ser vê gestê ji Rojhilat bûn, ji Başûr bûn û ji Bakur bûn û hemû jî dibêjine te em têne çavê general û general. Çavê roniya çavê me hemû kaye û em hemû jî mutefiq in serê û Xwedê destî wî bigire û Xwedê alîkariya wî bike ev hemû. Taban ev tiştê hinekî dijmin gelekî têşênê. No yekî şexsêke dî derkevê û wil qas miletê Kurd yanî pêve werê girêdan û û çîk bê gelekî çîk ev. Çi kir? Wê çikê? Wê vêce şerê taybet dijî wê şexsiyê sekinînê. Ji ber ku ew şexsî jî dûrî milet bike û wê şexsiyê xayîn derxê. Taban esalîbê muxaberata, esalîbê muxaberata bi sala dewam dike. Yanî karin yekî bişiyênin û di nav civaka kurdî de bê û dîfaa kurdî bike, siwa en îlamî bê, siwa en siyasî bê, siwa en li ser mustewa tewasul îctîmaî bê, li civaka bê, li îctîmaata bê, li civîna bê, li her derî û bihêlin ew nakê bilind bibe ku îştixaliya wî di nav milet de gelekî bigihê astekê ino bilind bû. Wî wextî îhtîmal e wî îstixdam bikin bi tiştekî tenê. Weke niha ku em dibînin aswatê ku derdikevin ku tavêjna general û alema ku bi vanakê re hate girêdan hinek jê qismek jê gelek hatine girêdan ji ber ku evna derdiket beriya niha û û dîfaa Kurda dikir û betel qewmî bû û û çîk dikir û keza û ewna bes wexta tu dibînê tu li ku derê tu kengî zanê ino ev tiştê ku kirî ne tiştekî normal e. New'iya tesrîhata New'iya tesrîhata wexta tu îhana şexs bikî nefsa wî ne. Tu ne neqda wî ya siyasî dikî. Tu ne tu wellahî ez neqda te dikim û keza û ewna û gereka hûn neçûbane û gereka ev hatibane kitibandin û ev hatibane kitibandin ez bi hêvî me tu vegerê ev tiştekî xelet bû û hê meselen ev wesîqa hanakê ya exî mebdeî ye û keza em karin bixeyrênin fe ez bi hêvî me cenabê te ino tu Li xwe vegerin û heger ti xibreta we wilqasî nebê, teyîb e, siyasetmedarê me yê qewîn hene, ê Kurd hene, ê li Ewropa hene, ê li vêcî Tirkiyê, em karin xeyo bi ecnebiya re têkiliyê bikin û ewna em alîkariya we bikin, em destekê bidine we. Ji ber ku ev na meselene qanûnî ne, ne meselene eskerî ne, belkî gotin in wilo werin, gotin in wilo werin, werê xelet fêhmkirin, fez ez bi hêvî me hûn vî tiştî bixeyrên li qebêna xwe wana de. Lakin wexta ku ez derkevim û ez hicûmî şexsiya wî bikim, û hicûmî navê wî bikim. Manato tiştek tê de heye ino dixwazin şexsiya wî ne pêşiya miletê Kurd bişkên û li vê dirê ez ne behsa şexsa dikim ha bi şekil am ez behs dikim. Le ino tewabi'ê wî na wî gotinek avêt û meşî. Bes bergîlê qetî ê ku baweriya xwe pê anî di xîlalê wa fetra salê ku çûyî ku 24 saeta dîfaa Kurda kir û keza wna wînakê dît îlah. Fetebîî ye wê esirê pê wê werê nefsa wa gotinî wîna ê ku mîta telîmat dane wa destekê mîta telîmat dane wana kê vê na wilo bikin wê na wilo bikin wê bexbexa vêca werin hemû cihî di nav milet de gerênin. Mano tiştekî tiştek jî nîne ha. Mano tiştek nîne. Taban ev nakê karekî muxaberatî ye ser tê karkirin bi sala. Bi sala serê tê karkirin miletê me va tişta wilo nizanî. Milet bînê tu îro dîfaa min dikê tu xwedê yî. Û tu siba jî dîfaa min dikê dîsa tu xwedê yî. Û tu çi bêjê mana tu tu rast î. Va tişta nizanin ino ev sala dewam dike û sala mît û muxaberat û ewna serê kar dikin. Hûnê bînin hinek fec'a çi qerar derkeve ji îdara zatî meselen weke eqda îctîmaî. Bergîl û qantir û ewna kê hemû xwe dane hevdu ê ku 24 saeta digo em dîfaa îdara zatî dikin. Wê bê çelp di navê bin navê neqd de wê werê wê hicûmî îdareyê kê li dereca ino îdareyê dikê ne tiştek. Rojek du roj tê ve diçin nagihê qonaxa xwe çi dikin talîmat mî didine we dibê vegera. Dibê vegera, divegerê xetê. Yanî niha îhtîmal e hûn bibînin hinek îtîzara jî biqedimênin, hinek vegerin. Ji ber çima negihane qonaxa xwe, nikarîbûn miletê Kurd bişkênin û şeqê bixine di neqebêna wî û serokatiya wî de. Bi şekil am kîja serok jî bê. Siwa in Mesûd Barzanî bê wila Bafil Talabanî bê wila General Mezlûm Ebdê bê wila Serok Abdullah Ocalan bê wila keza. Talîmat careke Tirkiye ji wan re tên, dibê vegera xeta berê û ew ne ji ber ku ev xota ne necihî. Divegerê. Dibê dîsa vê ca hevalê me û hevalê îdarê û hevalê miletê Kurd û ji bo qediya Kurdî ye û ji bo rêxistinê ye û ji bo mesleheta Kurdî û fetrekê wê vegerê dîsa mewalê xwe yî berê heta nuqtek weke qonaxeke dî Tirkiyê li wê derê telîmat jê re werin careke Tirkiye wê kevê herekê de û wê dest pê kê. Li vir çiqasî wê necahetê ênê çiqasî necahetê neyênê ew teqîma wa ye vê li vê derî. Bes ez we dime fêhmkirin çilo tê karkirin bi esalîbê şerê taybet ê ku min behsa me behsa wê nakê dikir bi eva du sal sê sal e. Çima însanekî weke min meselen nakevê bi şerê taybet de. Yanî ez dernakevim me nabê ev na wilo ye û ev na wilo ye û ez hicûmî vê şexsiyê nakim û vê şexsiyê te nakim na na. Leno ne daî ye û ew na. Bi kul besata ez ê rajime telefonê Îstiqbala hemû kesî dikin dara wa. Te fêm kir ji min. Bi Xwedê her yekî ji me birakî wî, kuramekî wî, kurxalekî wî nekê di wê îdarê de heye. Û her yek ji me karê bi kul sihûlê ez xwe bigihên me eya qiyadî ez bixwazim. Kul sihûlê û deriyê wa vekiriye ji ber ew esasen deriyê wa vekiriye. Taban ekî de deriyê wa neke ji ber gîlekî re nevekiriye. Wê wextê wa dayînê û keza bes yekî aleleqel xeyo wella min filan tişt xwendiye û filan cihî bûm filan çîkî ez filan tiştî ev vîdeoyê min in ev çîkê min in ez bi siyasetê zanim ew na ez dixwazim bi general re heke zehmet nebê namekê bigihênim an ku ez karibim 5 deqa jî ez pê re biştanim ez ê tiştekî gelekî giring jê re bêjim. Xwedê cehde wî cewaba te dî û bi kul tewada û bi kul îhtîram û heq û ew re'ya te heqê wê firingek jî bê Xwedê te nacerihênî jî. Baş e bira spas em ê li meyze kin em ê nîqaş kin bi hevdu re spas serê nêrînê te. Fe ev ku derkevim ser pêşiya milet 5300 însan niha di layvê de ye û ez vê belbela hana çêkim û ma ino ez karim bigihime cihê merkez el qerar û ez Malûmatê ku ez bixwazim bigihên mê de çêtir e ku ez werim belbelê di nav milet hemûkî de çêkim Mena tu dafane min hene. Wexta ez wilo bikim. Ne wilo ye? Rast e an ne rast e? Suala min rast e wile ne rast e? Wexta tu xwe siyasî bibînî û xwedî munazama û xwedî nizaçi û û profesor tu bibînê û keza û ewna tu karê nerînê xwe bigihênî hereka kurdî û hereka kurdî karê ku rast bi nerînê te wina kî ekîd wê serê meşê ji ber ku didî mesleheta xwe û dizdî mesleheta miletê xwe nameşî. Ev ekîd e. Û gelek tişt hene min ceribandiye digihin bi kul besata û bi kul sihûlê û cewab jî ji min re tê. Nikarim bêbextiyê bikim ez derewa bikim ez wela li kesî guhdar nakim na wela hûn derewa dikin. Xwedê li hemû kesî dihesînin. Xwedê hevalê wa bê û ne hevalê wa jî bê. Feneda êva propaganda hane. Em ê vegerine tiştekî Tirkiye gelekî muhim jî her çar pênc gihane hevdû û munezemek çêkirine. Û dibê me 25 munezemê me hene û 67 niza çikê komelê me hene û û niza çawa û li Ewropa hemû ku rûniştîne û keza û îdara raiya kesekî ji me nabê û ew ne. Suala min li vê derê û ew ne. Niha Cisrê Qereqozan çêbû û Sedê Tişrînê çêbû. Me dît bi hezaran milet çûne ser wî cisrî û xwe dane kuştin ehlê Dêrikê û ehlê Qamişlo û ehlê Amûdê û ehlê Kobanê û ehlê Efrînê û û heta hinek Ereb jî ê îmana we bi vî fikrî dihat û ewna kê ehlê Dêrezorê û Reqayê jî çûn. Min nedît yek munezeweyê munezemê we yê xerentayî ê li Ewropa wana kê çû meselen û wefdek bir û got em ê çine Sedê jî meselen. Ev munezematê ku hûn dibê em munezematê me hene û û pênceh munezema û niza çawa min nedît yek ji wa dev ji meselen Ewropa berda û wefdek çêkir û çû li meselen li ser sedê Tişrînê sekinî û got em lafîtek danî bû munezemet el fulanî el fulanî xem nakê bila wê jî deynê wina û ev hemû em wefdeke ji Ewropa hatine û em piştevaniya leşgerê xwe dikin li seda Tişrînê ev tişt min nedîtiye ebeden. Ez tiştekî dî jî ji we re bêjim. Ew miletê ku çû seda Tişrînê û û û xwe da kuştin. Dizanin hûn dizanin êvara çi dikir? Zanin hûn zanin êvara çi dikir? Êvara hemû jî dirûniştin civîn çêdikirin li wê derê û dihatin ê qesedê bi wara û re'ya milet dixwestin û digo em ê wilo kin, em ê wilo kin hûn çi dibêjin milet? Ew na heqê wana kê hene bêjine îdarê Lazim e hûn wilo bikin û lazim e hûn neselimênin û lazim e hûn bikin. Ne êb munezemat êb her pazdehak ji min re di Ewropa de û terxîsek derxistine ji bo wî pera bistênin û ewna ew qerara wan e kê di îdarê de hebe. Ti qerara we nîne yê we. We tiştek nekiriye. Hûn bazdayîne hûn hatine Ewropa we munezemat ji bo wî kêfa xwe we çêkirine çima me jî naxine nav de. Di guftûgoyê de çima wa jî nabine Şamê di wextê hotêla de û firavîna û hûn herina Şamê û ji bo hûn guftûgoyê bikin hûn lazim e hazir bin. Bes wextê şer bê û zarokê alemê werine kuştin û û şerê hebûn û nebûnê bê hûn naçine wê derê. Rast a ne rast a? Ne heqê min heye û ne heqê ey insan. Taban insanekî serbixwe me. Ez behsa xwe yanî nakim. Ez ne xwedî munezama me û ez ne xwedî tecemmuam û ez îçtîma bi xwe tenê re dibim. Te fêm kir ji min. Ez îçtîma bi şexsê xwe tenê re dibim. Îçtîma bi kesî re nabim. Belkî camêrek telîfonekê ji min re vekê wilo em piçikekî nîqaşê bi hevdu re bikin zeydê wilo nîne û nîhaîyen. Tişt min ti çê nîne û ez naxwazim jî. Meselen ez ji we re dibêjim yanî bes bi şekil am ez dibêjim. Evê ku dibê me munezema hene û evê dibê me partî hene û evê dibê me pêncih berpirsiyarê pêncih niza çîkê wene kî min yek ji we nedît. Min yek ji we nedît ser seda Tişrînê li wê derê û wefdê wefdê we ma ne hingî mihtêcî we bûn. Çima hûn nenezilîn wexta alem diçû seda Tişrînê û tedamun bi şervana re dikir li wê derê çima we munezematê xwe nebirine wê derê we wefdê xwe û lafîtê xwe ji Ewropa û kaxetê xwe we dernedixistin ser ragihandina wana çima? Bera we gotibana Munezemata Çîko ji Elmanya, Munezemata Gindî ji Elmanya berpirsiyarê wê filan kes e. Min nedît. Ji we ez nava nebêjim li vê derî. Wê wextî me nêgot aw wela cê rêz û îhtîramê ne. Ya bo men wa jî xwe feqîra munezeme ku dûçûn û hinek Elman jî bi xwe re birin û hinek Fransî jî bi xwe re birin û hinek Holandî jî bi xwe re birin. Û karekî gelek baş kirin û xwe dane û xwe dane xeterbûnê ya welleh tu serokî. Welleh heqê te heye. Favê qurre xwe qurre dikin li Ewropa rûniştîne tu munezemeyî tu ne tiştekî. Wella ez hizb im wella tu ne tiştekî. Te fêm kir her pênc dana hevdu keza wena ê biryara wî hebê û karibê daxtê bikê û biştexilê jî wewna ew ê çû ser seda Tişrînê û piştevanî xwe da xwe da ku ku werê kuştin jî jê re nexeme bes seda Tişrînê neşikê çû moralê milet li wê derê bilind bikê ew ê muhim e ew biryar ya wî ye. Biryar ya wî ye. Ew birîndar heftê di rojekê de ji ehlê Dêrikê birîndar bûn. Sed ji ehlê Kobanê birîndar bûn. 250 ji ehlê Qamişlo birîndar bûn û hemû jî û û ca û birîndar bûn û hinek ji wan nakê birîna wan ne gelekî mezin jî bû. Piştî wê nakê bi hefteyekê careke dî çû sedê. Me hinek wilo jî dîtin ha. Careke dî jî çûwe sedê ha. Birîndar jî ketiye û careke tirkê jî çûwe sedê. Qesemen billah elazîm min hinek dîtina bi ekazê dizanin ekaze çi ye? Feqîro birîndar bû ewna careke dî min wî li sedê dîtiye. Evê li vê derê çima ez kenê min bi watê? Lenno ente la tihil wela turbit. Evê tu derdikevî û tu dev tavêjî û firotin û kirîn û niza çawa tu di Ewropa de yî. Tu ji derve yî ewna. Ti dewra te nîne. Heta sibî tu bêjî firotin wila nefirotin kes li te jî guhdar nakê. Ew ê çûne sedê û kurê xwe dan û şehîd ketin û hîmayeta mentiqê kirin ku cemaetê Cêşil Kur nekevine wê dirê de wewna ekîde sîlahê xwe naselimênê. Qebûl nake. Hûn nizanin miletê me çilo ye. Qesemen billahil azîm ku tiştekî wilo çêbe teban ez wasiq im ji qiyadata wan e. Miletê me ewê li wê derê çû seda Tişrînê wê wa sahê Qamişlo de û Kobanê wan ewê wa eliqênî. Hûn nizanin çi milet e. Ku alemê digote wana kê dernedikevin digot na em ê çin. Bi zora xwe diçûne sedê wana ha. Bi zora xwe diçûn. Ew heqê wana kê heye ku biryarê bidin û biştexilin û bêjin ev tişt rast e û ev tişt ne rast e. Kesî Tirkê heqê wî nake nîne. Fa rûnin û quretiyê wilo gelekî mezin nekin te fêm kir ji min. Û ne hûn siyasetê jî fêm dikin û ne Li wê derê ser erdê hene, hinek hene li wê derê ser erdê te fêm kir ji min. Eqlê wana kê bi qasî wezna te hemûkî ye. Ne bi qasî serê te, bi qasî wezna te hemûkî li wê derê ye û zanin çi çêdibê û zanin li dinyayê çi dimeşê jî. Û zanin hemû muxetetê musteqbelî jî wê çi tê de çêbin. Ji bo hûn zanibin. Û li gorî wênakê jî gavê xwe jî tavêjin. Û gavê xwe dikişênin ji bo hûn zanibin. Û zanin ez ê çime vê derê, ez ê vê ya hanakê kim û ew wesîqa heqê wê du firing e û ti qîmetê wê jê nîne haliyen ke tetbîq bes ez ê feydeke gelek mezin jê kim û dû vir ez ê xwe kişênim. Vê jî zanin ha ji bo hûn zanibin. Min xwest ez niha vê bi kurdî vê rîsala ha bigihênim. Bes tiştekî dî em ê behsa meselê destûr û ma destûr e dibînim û aciz bûne milat û keza û û ken û qediya kurdî çû. Walla dibêjim ev nakê ê hemû aciz bûne ser Sûrî aciz bûne ne ser talîqa vekin şebab ez cewaba kesî nadim. Cewaba kesî nadim. Û ez dibêjim nema kes wilo dikitibênî jî heta bergîl jî nema wilo dikitibênin ji ber ku çikekî divegerane hişê xwe bergîl dibina normal yanî nema dikitibênin ewnakî çend bergîl ne wilo taş hebin ne mişkile yanî bila bikitibênin adî ez ez wanakî çik nakim. Evê ku niha ser destûrê aciz in Ewna ne ser ji boy Kurda aciz in an ji boy Kurdistaniyê aciz in. Evna ji boy Sûriya xwe aciz in. Ew xwe Sûrî bêhtir ji Kurd dibînê. Heqîqet jî. Dixwazim ji we re ispat bikim çilo. Niha sualeke tê çilo welatekî tê welatê xwe çêkê. Sual. Ku ev hikûmeta ku li Şamê bê bibê dîmoqratî û bibê heqê Kurda hinekî bidê wana û bê wela xêw em îtîraf bi şe'bil Kurdî dikin fî Sûriye û em ne mişkile ya em ê hukm zatî bes ne gelekî mezin dinewe û ewna yanî bes tehasil kir û ewna. Wê çilo meşrû'ê tey esasî ê ku Kurdistana Rojava wê meşê. Sual di vir de ye. Taban gelek ê ser çarqorzî jî derdikevin dibê ya proje îdara zatî newadiha tiştekî kurdî tê de nîne nabêjin bi şeklekî mubaşir em em çi dixwazin. Kerê çolê. Ma wexta bixwazin ew nakê dijminê te wê zanibê tu çi dixwazê wê li gorî wê nakê kar dijî te kê. Hey ehmaq. Tebîî ye wê wê tiştê xwe hemû tiştî nabêjin. Tebîî ye tiştê xwe hemû kê ez nabêjim. Ma ez bêjim ji bo dijî min kar bikin û dijî wî meşrû'ê ku ez bêjim û wadih bê ji xelkê hemûyê re. Na xetwa bi xetwa ye. Derence derence ye. Tu nikarî bêjî wela ez Kurdistana Rojava mubaşereten divim di wed'ekî îqlîmî û duwelî qebûl nake ew tiştê hana. Ekîd e. Û heye jî tu nikarî bêjî ku ez federaliyê jî dixwazim an hukûmzatî jî xwazim. Tê çi bêjî? Ji bo tu bireqeînê û bişeklînê wana ez la merkeziyê dixwazim. Teyb la merkeziyê çi ye? La merkeziyê fera gelek tişt e te fêm kiribin. Ji belediya dest pê dike heta konfederaliyê. Û ev jê re dibêjin siyaset, mustelahatê siyasî. Tebîî ye, wexta yekî derkevê bawer kin ew tiştekî siyasetê fêm nake, wexta wilo dibêje. Siyaset jê re dibêje fennil mumkin. Fennê ku dizanibê çilo leystikê bike û tu bidizê. Tu weke niha ser sofra dewletê mezin î. Sofra wana nîne ya xwarinê ku te ser tawlê bi xwe re rûnandin gelekî baş e. Bes ku ser tawrê te nerûnandin, tu çiqasî karibê wexta bi hevdu re diştixilin berê xwe bidine wî alî tu tiştekî jê bidizê baş e. Tu neş tu nikarî wana. We fêm kir teşbîh çawa ye? Di siyasetê de jî wilo ye li gorî mesaliha wan e. Tu çiqasî karibê bikevê mesleheta dewletê uzma de û meşarî'ê wê di mentiqê de û dikaribê tiştekî ji xwe re ji teref jê bidizê ev gelekî baş e. Bes tu nikarê tarê tu bêjê de ka mersefek goşt bide min. Ma çima hûn wilo dixwin ez jê zê weke we xwim. Tu ne bi qasî wayî, tu ne mezinî wilo, tu ne bi qewetî wilo. Karê şeqamekê li texê te çar metro ye. Lak lak derkeve ji derve jî. Ez vî rengî dime fêhmkirin ji bo ku milet fêhm bike mesele çawa çilo tê hesibandin. Na tê di ber re çê tê bê ez hevalê te ma û ez jî bi te re ma û ez ê alîkariya te jî kim û heta tiştine dijî te jî bin ew nakê tu mecbûr î tu çavê xwe jî bigirî ji ber ku tiştine meztir hene bil musteqbel tê bê û çavê te li diziyekê ye. Fe çi proje wê ji te re çîkê û û meşrû ji bo tiro û miro mebsût bin û ser weşanê TikToka derkevin û ew nakê lazim e îdara zatî meşrûê xwe hemûkî keşif kê. Û lazim e proja xwe hemûkî deynê û hemû kes zanibê. Nizanin siyasetê ji ber çima nebûne tiştek Partiyê Kurda û hemû zanê çima ji ber ku ehdafê wa wadih bûn. Sewratê Kurdî hemû çima feşilîn? Lano hemû kes zanîbû çi divin. Fe tu dijî wê tu kar dikê û tu dê erdê. Çima dibêjin Kurd ti carî bi şer nakevin ser masa siyasî dikevin? Çima? Ji ber ku mekşûf in. Beriya fetrekê min çi digote we? Min gote we divê tu zanibê bi şeytan re bireqsî wexta tu siyasetê bikî. Şeytan şeytanê herî mezin e. Yê ku dinyayê hemûkî dimeşênê ku tu nizanibê pê re bireqsê wê te ji govendê derxê. Ev nuqat me gelek gelek muhim in ji bo ku hûn fêm bikin. Ne her qehf mezinek derkevî. Walla me heft kitêb çêkirine. Te heft kitêbê çi çêkirine wana ala esas yanî. Ana kev me Google de pênc şeş meqalê pey hevdû bo bidime hevdû û ez piçkek tehrîf bixime enawînê wê û çikê wê wana kê dest karim deh kitêba çêkim di rojê de. Ne rast e. Cemaetê me yê museqefê biçikekî wilo dixwînin û ewna. Pênc, şeş, heft mewdûa bidê hevdû ji Google û tu piçikekî enawînê wana kê bigerê û wa bidê hevdû û û bikê sefhe tu nikarî kitêbekê çêkî. Ew wext çû. Ê wela filan katib û filan bi mesxera ez karim di rojê de deh kitêba çêkim. Xisûsen ê piçkekî xwendibê ha hinekî ji felsefa Hegel bim, hinekî ji felsefa Marx bim, hinekî ji tiştê Sokrat ê berê gotî, tiştna ji Eflatûn bim, hinek va behsê ê muasir ji hinekî jê û ez ê wilo piçkekî tebiqênim û keza û nekê û ez ê kima El-Meddiyye Dîlektîkiyye Lil-Fehm El-Emîq Lil-Bergîl El-Kurdî navê kitêbê. Û ji dêla mustelehata ez ê nav qulibênim ser meselê kurdî wan e. Mîsal. Kitêbek çêbû. Newlo ye, newlo ye, siyaset newlo ye. Siyaset divê te ebad duweliyê zanîbê, divê te ebad iqtisadiyê zanîbê, divê te muttelî bê, tu zanibê hereka dewleta çi kîje alî de, çi mesalihê vêna ne, çi mesalihê vê Tirkiyê ne. Yanî mesela ez ê niha ji we re tiştekî bêjim. Ewla Beşar el Esed derket ji hukum. Ê wehîd derket û ji we re çi got? Got ewa got wella lîstikeke gelek mezin ser Rûsya û Îran çêbû. Ne wilo ye. Ne wilo ye. Alemê hemû kî got na mitefqin û keza û ew na û qerar dane û Rûsya qerar daye û Îran qerar daye û xilas û ji Beşar xilas bûn û ev na biryar wilo derketiye. Ne wilo ye. Rast e an ne rast e? Min got na. Min got darbeke gelek mezin Îran û Rûsya xwarin û Tirk weritîn. Ew bêjiyê Trump derket piştî du roj sê roja bêjî bû. Got Erdogan gelekî zekî ye ha û qewetê wî nake gelek bi qewet in wewna. Li halê xwe karîbû bikeve Sûrî de wewna. Te fêm kir ji min? Ez hatim ji we re got min got bêjî ku re bêjiya ye. Erdogan weritand. Ne ji texaliyê bibe, hedef bibe. Ne tesrîhê bibe, hedef ji tesrîhê bibe. Û hezarê caran ez ji we re dibêjim, ez xeberê naxwînim ke xeber. Hedefa wê xeberê çi ye? Hedef muhim e, ne xeber. Niha diyar dibê ji alemê hemûkî re ino Rûsya û Îran întîqamê ji Tirkî dikin. Ma ev herekaj li sahil çêbû. Dîsa got alemê hemûka got ku Amerîka û gulo kir û niza çawa û vir de û wir de. Na. Amerîka Colanî jê re lazim e. Na la ino hijê dike û Colanî dîmoqratî ye û ewna na. Lano meşarî'ê ku ew Îsraîl dixwazin di mentiqê de Colanî ji wan re lazim e. Ji ber wilo Colanî anîn û xistine hukum de. Û darek xistine Tirka de ji aliyê wî alî de û darbek li Rûs û li Îraniya jî xistin. Û niha careke dîtir kê Rûs û Îranî dixwazin întîqamê ji Tirka bikin. Bes ji kê? Ji Amerîkiya re lazim e. Amerîkiya çi kirin? Xwe la heqan ne Şamê. Piştî va ehdasê ku li Sûrî çêbûn, li ema divê em Colanî niha bikine irhabî û bindi sabi û keza û û keza û meşrû'ê me wilo etlî em ê yekî wilo çilo ênin dîsa wewna. Got ne got general, got got çi, got derkeve Şamê û keza vê herekekê wilo tewqî'ekê keza wewna ji bo ku Propaganda çê bibê wecih werê xeyrandin. Heqîqet ev e. We fêm kir çawa ye? Ji bo bimênê. Çu emîr îro ji me re destûrek derxist ser parçebûna Sûrî. Parçe bû طبعا بدي احكي باللغه العربيه هون انا اهنئ اخواننا وجيراننا السوريين بالدستور الجديد واتمنى لهم طبعا كل الخير لانه الماله خير لجاره ماله خير لحدا. فاف دستورê hanakî ku derket niha destûrê parçebûna Sûrî ye. Ez ê werim nîqaşa vêca destûr kim qanûnî û xeyr qanûnî û wextê xwe bi dayînim wana. Ez nîqaşa tiştê wilo nakim. Ez cem Doktor Saman derketim beriya du saeta min nîqaş kir û keza wana min fikra qanûnî da ino desatîr ne wilo çêdibin û ferq heye di neqebêna desatîra da û terîqa miro çilo destûra bikitibênê bes ev ji min re bil'ekis ez kêfa min tê. Ez dixwazim Destûrekî wilo çêkin û navî ne destûr e ala fikra. اليوم الجولاني نصب نفسه أمير للمؤمنين. اليوم الجولاني نصب نفسه أمير للمؤمنين. دستور يحطوا خمس أشخاص. جولاني يختار 100 شخصية لمجلس الشعب اللي هو مجلس الشورى بالإسلام. الجولاني هو الوالي الغير مسموح محاسبته نهائيا ولا ولاة الأمر معه اللي هم الوزراء. تعليقة فكن تعليقة فكن تعليقة نقرن تعليقة نقرن الكسي جوابي نادم بالعكس ملو عاجز كن تعليقة فكن رجاء رجاتكم. فالجولاني نصب نفسه اليوم أمير المؤمنين. وإذا بقرأ لكم الدستور وقلبته للإسلامي رح تفهموا كويس كتير شو عم بقصد فيه أنا. عندك 5 سنوات لحتى يعملوا دستور تاني، يعني عيش يا حمار لينبت الحشيش، هذا واحد. ويقلبوا فكر الكل وبيصير الانقلاب وبيصير كل شيء و5 سنين، هذا واحد. الشغلة الثانية مصدر التشريع هو الإسلام بس، يعني علوي مسيحي اسماعولي مرشدي درزي كل هذا بعرض الحائط. الأمير بيختار 100 شخصية ليكونوا مجلس شورى اللي هو سموه مجلس الشعب، فقط غيروا الأسماء، فقط غيروا الأسماء إلى أسماء ديمقراطية عصرية. لكن إذا أنت رجعت بالدستور هذا وقريته الصح وفهمت طريقة الحكم، هذا حكم إسلامي راديكالي، وهو نصب نفسه أمير المؤمنين في سوريا، إمارة سوريا. ممنوع حدا يحاسب الوزراء والرئيس، الرئيس هو اللي يعين 100 شخصية لمدة 5 سنوات وسماه مجلس الشعب، هو مجلس الشورى. ومصدر الرئيسي لكل التشريعات هو الدين الإسلامي. ممنوع محاسبة أو استدعاء الرئيس في البرلمان أو الوزراء. فيها شيء مثل هيك اللي قرأ؟ هل يوجد أي نص في الدستور هذا الجديد اللي عملوه يستدعي فيه رئيس الوزراء أو رئيس الجمهورية ومحاسبته أو مساءلته على أي خطأ يحصل مثلا بالدولة؟ يحق لرئيس الجمهورية أنه يحل المجلس هذا الشورى اللي يسموه ويعيد هيكلته مرة أخرى. هل يحق لهذا المجلس أن يقيل الرئيس أو يقيل أي وزير؟ اقرأوا تحبوا اقروا اقرا لكم اياه خلينا نقرا. غمناک em ê bi erebî vê nabêjin bes xwişk û birayê me yê bi kurdî derketin. Yê ku bi erebî nizanin ez ê bes vê nakê tenê xwînim bes piçikekî eserî. Weke dibêjin zû. Çû ku dê? Were. Niha li vir bû. Vay. تتألف مسودة الإعلان الدستوري التي قدمت إلى الرئيس أمير المؤمنين أبو محمد الجولاني عن ولاية سوريا اليوم من 43 مادة. طبعا هاي الزيادات من عندي أنا. المادة الأولى: الجمهورية العربية السورية دولة مستقلة، هم يقصدون فيها إمارة مستقلة ذات سيادة كاملة، وهي وحدة جغرافية وسياسية لا تتجزأ ولا يجوز التخلي عن أي جزء منها. المادة 2: دين رئيس الجمهورية الإسلام، يعني إذا واحد مسيحي يرشح حاله ما بيصير، لعن أبوك أنت مو سوري. كردي كمان ما بيصير، حتى لو ما كان مسلم ممكن كردي، ولا مستحيل هذا كمان. علوي لا، لأنه ما يعتبروا العلوية مسلمين. إسماعيلي كمان لا، مهما كانت كفاءته ما بيحق له ببلده أنه يرشح حاله رئاسة الجمهورية أبدا. شفتوا دولة أنا بكون فيها مواطن فقط لأني مختلف عن هاي ما بقدر أرشح، أو مهما كنت يعني عندي الكفاءة أني أرشح نفسي، إلا عن أبو هذا البلد وانتمائي إله، وإن شاء الله يبتلعوا البحر وما يضل فيه ولا واحد. شو هالبلد هذا اللي أنا منه، اللي ما بيحق لي ولا شيء، بحس حالي أنا غريب فيه. طيب، دين رئيس الجمهورية الإسلام والفقه الإسلامي هو المصدر الرئيسي للتشريع. أوف. طيب هاد التانيين المسيحية واليهود والكذا والإسماعيلية شوف دين الإسلام أو الفقه الإسلامي، حددوا بالفقه الإسلامي، ما قال لك إنه دين الإسلام. كان من المفروض تكتب الجملة كالآتية: الدين الإسلامي هو أحد مصادر التشريع، أحد مصادر التشريع، يعني في مصادر أخرى للتشريع، يعني مثلا المسيحية أكيد بدهم يمشوا بالتشريع المسيحي، واليهود بدهم يمشوا بالتشريعات اليهودية وهيك دينهم يعني. لكن إنك تذكر الفقه الإسلامي هو المصدر الرئيسي للتشريع، يعني ما في تشريعات أخرى، ولن يراعي الديانات الأخرى الموجودة، وهذا دكتاتورية. طيب، وحرية الاعتقاد منصوصة، والدولة تحترم جميع الأديان السماوية، فقط تحترم الأديان السماوية. طيب أنتوا تعرفوا أنه بالنسبة لكم الإسماعيلية والمراشدة والدروز ديانات غير سماوية، هم باعترافهم هم، بطل لكم الأدلة أيضا، هدول ما في لهم احترام، يعني هدول اليزيدية مثلا هدول ما لهم احترام، يعني ما لهم بشر، هدول ما بيحق لهم أبدا أي شيء. وحرية الاعتقاد منصوصة وتحترم جميع الأديان السماوية وتكفل حرية القيام بجميع شعائرها، على أن لا يخل ذلك بالنظام العام. شو يعني النظام العام؟ شو يعني بالنظام العام؟ ما في تفسير. المادة 3: اللغة العربية هي اللغة الرسمية للدولة. طيب شو بالنسبة للغات الثانية؟ نعم، اللغة العربية لغة رسمية للدولة، هذا ما في، بس ما في أي شيء عن اللغات الأخرى اللي موجودة في سوريا، ولا موجود ذكر إلها. طيب، المادة 4: دمشق هي عاصمة الجمهورية العربية السورية، ويحدد شعار الدولة ونشيدها الوطني بقانون. بده يصير قانون لوحده لهدول. المادة 5 يكون العلم الوطني وفقا للشكل والأبعاد الآتية: طوله ضعف عرضه، وهو ذو ثلاث ألوان متساوية متوازية، أعلاها الأخضر فالأبيض فالأسود، ويحتوي القسم الأبيض في خط مستقيم على ثلاث نجمات حمراء خماسية الأشعة. طبعا العلم مثله مثل الدستور لازم يكون موجود عدة نماذج ويصوت عليه الشعب باستفتاء العرف المتعارف عليه بالنسبة للعلم. المادة 6 جميع المواطنون متساوون أمام القانون في الحقوق والواجبات من دون ذكر الحقوق والواجبات. طبعا هنا الحقوق والقانون والواجبات يتبع المادة 2. ليش؟ لأنه بيقول لك هنا بالمادة 2 اللي هي قبل المادة 6 أنه المصدر الوحيد للتشريع هو الدين الإسلامي، فأنت في القانون ملزم بالحقوق والواجبات أمام مصدر التشريع الرئيسي هو الفقه الإسلامي. وهنا اللعب بالبنود دون تمييز بينهم في العرق أو الدين أو الجنس أو النسب. يعني هنا كمان لعبة كبيرة جدا. بس ثواني. مصدر التشريع الأول هو الفقه الإسلامي، وكل الناس ملزمين أمام القانون اللي هو التشريع الإسلامي بغض النظر عن دينه وعرقه. شفتوا اللعبة وين؟ فهمتوا اللعبة وين؟ اللعبة فهمتوها وين؟ كل الأديان. هلأ اللي بيقرأ المادة هاي لوحدها شو بيفكر؟ إذا قرأت المادة 6 لحالها من دون ما ترتبطها بالمواد التي سبقتها شو بتفهم؟ جميع المواطنون متساوون أمام القانون في الحقوق والواجبات. كتير حلو. نعم، يعني ما في فرق بين مسيحي ويهودي ودرزي وعلوي وكردي وكل الناس أمام القانون. بس شو هو القانون؟ بدك ترجع للأول، هو الفقه الإسلامي. دون تمييز بينهم في العرق أو الدين أو الجنس أو النسب. طيب المادة 7 الأحوال الشخصية للطوائف الدينية مصونة ومرعية وفقا لعقائدهم وشريعاتهم الخاصة، وتنظم بموجب القوانين المعمول بها. فقط الأحوال المدنية. تعرف شو هو الأحوال المدنية والشخصية؟ الأحوال المدنية خراج قيد، دفتر العائلة، الزواج فيه يعني طبيعي للنصراني زوجة أبدية، يعني هذا لما بيتزوج وكذا ما راح يتجوزوه واحدة ثانية، بيروح بيطلع خراج قيد باسم الزوجة الثانية أو الثالثة أو الرابعة، هذا أمر طبيعي يعني. طيب المادة 8 تلتزم الدولة بتنظيم الاقتصاد الوطني على أساس العدالة الاجتماعية والمنافسة الحرة ومنع الاحتكار. كلام عادي هذا. ودعم القطاعات الإنتاجية وتشجيع الاستثمار وحماية المستثمرين. بده مين بده يجي يستثمر؟ هي دولة جحش بده يجي يستثمر عندكم وانتم عم بيحكموا فيه تنظيم راديكالي. انتم اغبياء، انتم عندكم عقل؟ لا قانون، لا نظام، لا أي شيء، كل شيء بإيد رئيس أمير المؤمنين، رئيس الدولة اللي هو بعينه مجلس الشعب، اللي مجلس الشعب هذا ما بيحق له أبدا لا يستدعي وزير ولا يستدعي رئيس ولا يسوي أي شيء. يعني الرئيس هذا ابنه بكرة راح سرق شركة وقال هاي الشركة إلي، وراح بدهم يقاضوه، هذا ابن الرئيس ما بيصير يقاضوا الرئيس أو يستدعوه، مين بده يجي يستثمر؟ طيب من المبادئ الأساسية للدولة 9 مبدأ تكافؤ الفرص، ويكفل قانون تحقيق المساواة بين المواطنين في تولي الوظائف العامة والعاملة والتعليم. طبعا هنا أنا إذا بدي أفسرها تفسير عميق عفوا، راح أدمرهم تدمير فيه، لأنه رجعنا على كلمة القانون. هي أي كلمة بالقانون بدها ترجعك على المادة 2 اللي مصدر الرئيسي للتشريعات القانونية هو الفقه الإسلامي. فهنا بدك تشيل كلمة قانون وبدك تحط فقه الإسلامي. يعني من المبادئ الأساسية للدولة مبدأ تكافؤ الفرص، ويكفل الفقه الإسلامي تحقيق المساواة بين المواطنين في تولي الوظائف العامة والعمل والتعليم. فهمتوا؟ هيك أنا بقرأ، أنا ما بقرأها مثلكم أنتم، بقرأ الدستور بالشكل هذا. أنا كل وين كلمة قانون بدي أشوفها بدي أمشي على المادة 2 اللي حطوها أول شيء، وبدي أشيل كلمة قانون وبدي أحط بجانبها الفقه الإسلامي بدالها وأقرأ. هيك بتفهم أنت شو هذا الدستور. طيب المادة 10 تلتزم الدولة بتطبيق مبدأ العدالة الانتقالية بما يضمن محاسبة المجرمين وإنصاف الضحايا وتحقيق العدالة وتكريم الشهداء وفق إطار قانوني شامل. شو هو القانوني مرة هون؟ تلتزم الدولة بتطبيق المبدأ العدالة الانتقالي بما يضمن محاسبة المجرمين وإنصاف الضحايا وتحقيق العدالة وتكريم الشهداء وفق إطار الفقه الإسلامي مرة ثانية، لأن القانون ماشيين عليه نحن على 2. المادة 11 تلتزم الدولة بتحقيق السلم والتعايش الأهلي والاستقرار المجتمعي ومنع أشكال الفتنة والانقسام. حكي فاضي. تعال المادة 12 تعمل الدولة على توطيد السلم والأمن الدوليين وإقامة علاقات متوازنة وإيجابية وفقا للمصالح الوطنية واحترام سيادة الدول وعدم التدخل في شؤونها الداخلية. هي طبعا لإرضاء الدول العربية أنه ما بيخوفون من الإسلاميين. الباب الثاني الحقوق والحريات. تضمن الدولة حرية التعبير والرأي والإعلام والنشر والصحافة وتمارس وفقا للقانون. طبعا هذا كمان كان موجود بدستور الحزب البعث، المادة هاي كانت موجودة أيضا في دستور حزب البعث. تضمن الدولة حرية التعبير والرأي والإعلام والنشر والصحافة. طيب شلون إذا الرئيس لا يحاسب وما بيقدر مجلس الشعب إنه يستدعيه ويطلع واحد صحفي يحكي عليه؟ شو بده يصير حرية الصحافة هون؟ شو بده يصير حرية الصحافة هون؟ على كل تضمن الدولة حرية التعبير والرأي والإعلام والنشر والصحافة وتمارس وفقا للقانون اللي هو الفقه الإسلامي الذي ينظمها بما يضمن حماية النظام العام واحترام حقوق الآخرين. نحن بدنا نجي القانون للمادة 2. طيب المادة 14 تحترم الدولة حق المشاركة السياسية وتشكيل الأحزاب على أسس وطنية، والأحزاب التي لا تكون على أسس وطنية، يعني مثلا حزب ما بده يكون على أساس يعني مثلا وطني، بده يكون حزب خلاص، حزب سياسي، ما بيصير؟ لا ما بيصير. تشكيل، شوف هنا الأحزاب، هنا النقطة المهمة، تشكيل لجنة لإعداد قانون الأحزاب ويعلق نشاط وتشكيل الأحزاب حتى ينظم ذلك بقانون. حلو. المادة 16 تلتزم الدولة بحماية الأسرة وباعتبارها نواة المجتمع وتكفل دعم الأمومة والطفولة. المهم 17 تلتزم الدولة حفظ المكونات الاجتماعية للمرأة ودورها الفعال في المجتمع وحمايتها من جميع أشكال العنف والتمييز. هاي غيروها لما قراها هذاك الحيوان، كانت بالبداية كانت كالتالي: تلتزم الدولة حفظ مكانة الاجتماعية للمرأة ودورها الفعال في المجتمع وحمايتها من جميع أشكال العنف والتمييز سواء كانت ذكر أو أنثى. كانوا كاتبينها هيك على فكرة، بعدين شالوها هاي، بس أنا أول مرة أشوف مرأة ذكر. المهم المادة 18 تعمل الدولة على حماية الأطفال من الاستغلال وسوء المعاملة وتكفل حقهم في التعليم والرعاية الصحية. طبعا هدول المبادئ هم حاطين تبعية اليونسكو، يعني هدول الخمسة اللي اجوا حطوا دستور أجحش خمسة موجودين على وجه الكرة الأرضية، لأنه ما في شيء بهذا الدستور خالص، هن بس المادة الأولى والاثنين والباقي ماخذينه من منظمة اليونسكو copy لصق، تبعية المرأة وتبعية الطفل وكذا وهاي. طيب الباب الثالث، هلا نظام الحكم، هون المسرحية الكبرى، نظام الحكم خلال المرحلة الانتقالية. أولا السلطة التشريعية، المادة 20. Yu'eyyin Meclis el-Şe'b min qibel Re'îs el-Cumhuriyye ve yetewelle mehama el-Sulta el-Teşrî'iyye ve Meclis el-Şe'b heta i'timad destûr daim ve icra intixabat teşrî'iyye cedîde. Hela بدنا نروح للمادة بعدين بيقول لك 5 سنوات. بيقول لك 5 سنوات. هلا هون الفيلم يعين مجلس الشعب من قبل رئيس الجمهورية، يعني جمهور رئيس الجمهورية. أنا بدي أجيب شي 100 واحد من هلا هون، فلان وفلان وفلان وفلان، صاروا بمجلس، هذول اسمهم مجلس الشعب. هذا بالإسلام اسمه مجلس شورى، اللي هو أمير المؤمنين الوالي هو اللي بيعين مجلس الشورى تبعيته. كان قبل أمير المؤمنين شو بيسوي بالدولة الإسلامية؟ بيجمع الفقهاء وبيجمع الشعراء وبيجمع أصحاب، يعني التجار الكبار تبعية الولاية تبعيته، وكان بيعمل منهم مجلس شورى لحتى هيك يستشيرهم. وهذا هو نفس الشيء، نفس المبدأ، بس مغيرين الأسماء والمصطلحات. يعين مجلس الشعب من قبل رئيس الجمهورية ويتولى مهام السلطة التشريعية. من يتولى المهام السلطة التشريعية؟ يعين مجلس الشعب من قبل رئيس الجمهورية ويتولى مهام السلطة التشريعية. من يتولى مهام السلطة التشريعية؟ الكل راح يفهمها مجلس الشعب، بس هو الرئيس. يعين مجلس الشعب من قبل رئيس الجمهورية، نقطة، انتهى هون. ويتولى مهام السلطة التشريعية، هو نفسه اللي بيعين المئة واحد في مجلس الشعب يتولى مهام السلطة التشريعية. فهمتوا؟ لعب بالألفاظ شلون. ومجلس الشعب منو اللي بيستلموه؟ رئيس الجمهورية. يعين مجلس الشعب من قبل رئيس الجمهورية، ورئيس الجمهورية يتولى مهام السلطة التشريعية اللي هو مجلس الشعب حتى اعتماد دستور دائم وإجراء انتخابات تشريعية. طيب، المادة 21 تحدد مدة مجلس الشعب بعامين للدورة واحدة. هلا هون بعد سنتين شو بيسوي رئيس الجمهورية؟ بيحل هذا المجلس ويجيب 100 تانيين بعد عامين. رئيس الجمهورية شو بيسوي؟ بيحل مجلس الشعب ويجيب 100 تانيين بدل هدول ال100. المادة 22 ينتخب مجلس الشعب في اجتماع. هذا المجلس اللي عينه رئيس الجمهورية اللي من 100 واحد يقوم هو يسوي انتخابات، يعني معطيهم كثير ديمقراطية هو. فهلا بيقول لهم انتم يعني خلاص اجت مهمتكم. ينتخب مجلس الشعب في أول اجتماع له رئيسا ونائبين وأمينا للسر. رئيسين للمجلس ونائبين وأمينين للسر، طبعا للمجلس هذا. ويكون الانتخاب بالاقتراع السري. طبعا هو معين أساسا مين؟ جماعته، فليش السري؟ ليش السري والمري؟ ما فهمت أنا. إذا كله جاي مو من إرادة الشعب فليش السرية؟ شوف شلون اللعب بالألفاظ، شقد ديمقراطيين. معين هو من عنده على كيفه وعلى راحته، وبده يسوون اقتراع سري. ينتخب مجلس الشعب في أول اجتماع له رئيسا ونائبين وأمينا سرا، ويكون الانتخاب بالاقتراع السري وبأغلبية الحضور. لازم كله يكون حاضر كمان، كل الغنم لازم يكون موجود. يرأس الجلسة لحين الانتخاب أكبر الأعضاء سنا. أكبر الأعضاء سنا هو اللي بيرأسها لبين ما يصير الانتخاب. المادة 23 يعد مجلس الشعب قانونا بنظام الداخلي خلال شهر من تسميته ويرفع لرئيس الجمهورية. المادة 24 لا تصدر القوانين أو التعديلات إلا بمصادقة مجلس الشعب بالأغلبية. طبعا مين جايب هدول كلياتهم؟ رئيس الجمهورية، اللي هو أي قرار بده إياه الكل راح يرفع إيده، ما بده إياه ما راح يرفع إيده. المادة 25 يتولى مجلس الشعب المهام التالية، اسمعوا: إقرار القوانين اللازمة لتنظيم شؤون الدولة خلال المرحلة الانتقالية. خلال المرحلة الانتقالية هو بيطلع كل القوانين اللازمة، وتعتبر هاي القوانين كلها بالعرف الدولي هي قوانين مؤقتة. طيب بس بدنا نرجع للمادة 2. اقرار القوانين يعني جميع القوانين التي ستصدر من مجلس الشعب هذا اللي عينه هو رئيس الجمهورية اللي عمل تصويت سري لانتخاب رئيسين ونائبين وأمين سرين بالتصويت السري. اقرار القوانين حسب المادة 2 اقرار الفقه الإسلامي اللازم لتنظيم شؤون الدولة خلال المرحلة الانتقالية. فهمتوا؟ بعرف التركيبة شوي صعبة هيك صارت. هلا كل شيء قوانين احنا اتفقنا على شيء بالمادة 2 هي من الفقه الإسلامي حصرا، لا يوجد شيء آخر. فأي قانون بده يصدر أو حسب القانون بدنا نحن نفهمه نحن انه من الفقه الإسلامي، ما في قانون آخر، ما في قانون آخر. أقرار القوانين اللازمة لتنظيم شؤون الدولة خلال المرحلة الانتقالية، لكن المصدر التشريع الرئيسي هو الفقه الإسلامي. ومن مهمة هذا المجلس تعديل وإلغاء القوانين السابقة، يعني بيطلع قانون بيحق له بكرة يغير هذا القانون يلغيه. طيب المصادقة على المعاهدات والاتفاقيات الدولية، وهي طامة كبرى هنا، هاي طامة كبرى، لأنه لا يحق لمجلس الشعب كتسميته كمجلس الشعب أقرار أي معاهدات أو اتفاقيات دولية، لأنه أساسا هو مجلس مؤقت وغير غير منتخب، لا يمثل إرادة الشعب والدولة. فمن هنا هاي طامة كبرى لا يجوز قانونيا وحتى بالقانون الدولي أيضا، لا الرئيس المؤقت ولا البرلمان المؤقت ولا الوزارة المؤقتة هم اسمهم مؤقت لمرحلة انتقالية، لأنهم غير رسميين، لأنهم غير لا يمثلون الشعب. طيب ويحق للمجلس هذا إقرار الموازنة العامة للدولة، إقرار العفو العام. مجلس انتقالي غير منتخب من الشعب هو بيعطي قرار العفو العام، تخيلوا. قبول استقالة أحد الأعضاء ورفضها من ضمن المجلس، إذا واحد منهم مرضان وكذا وهاي وما بده يكمل فبده يستقيل وبعدين يرفعوه للرئيس، الرئيس راح يختار واحد تاني بيجي بيقعد محل هذاك. قبول استقالة أحد الأعضاء ورفضها وفق اللوائح الداخلية للمجلس. ثانيا السلطة التنفيذية، المادة 26. يؤدي رئيس الجمهورية اليمين الدستوري أمام مجلس الشعب اللي انتخبه هو وهو جابه، جابه الحرامي ليحلف قدام مين؟ ها؟ قدام شركاته الحرامية. يؤدي رئيس الجمهورية اليمين الدستوري أمام مجلس الشعب، وتكون صيغة القسم بالشكل الآتي: أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على سيادة الدولة ووحدة البلاد وسلامة أراضيها واستقلال قرارها والدفاع عنها، وأنا أحترم الفقه الإسلامي، لأنه هنا مكتوب قانون الفقه الإسلامي، وأراعي مصلحة الشعب عفوا، وأسعى بكل صدق وأمانة لتأمين حياة كريمة لهم وتحقيق العدالة بينهم وترسيخ القيم النبيلة والأخلاق الفاضلة. طبعا هذا القسم ما له أي معنى نهائيا، هذا القسم ما له أي معنى نهائيا حتى. وقدام مين راح يقسم؟ كده قدام جلته، يعني مثل العصابة، مثل العصابة تبعيته، ويجي ويقول لهم يا جماعة نتعاهد، كله حطوا ايده على بعض جنب بعض. العصابات لما بيتعاهدوا قبل ما يروحوا يعملوا شغلة، و40 حرامي تبعهم.